Anthu ambiri mumakhala mukuzifunsa kuti kodi nchifukwa chani Amalawi tili ovutikisisa dziko lonse lapansi? Yankho lake ndi lophweka kwambiri: nsanje ndi kuzikweza. Aa mani, nsanje ikugwirizana bwanji ndi umphawi wa dziko la Malawi? Inu, nsanje ndi kiyi yayikulu ya umphawi. Tsonotu ndiye kulibe dziko la anthu opangirana nsanje okhaokha ngati ife Amalawi. Upeza Mmalawi sakugula malonda a Mmalawi mnzache koma a munthu obwera. Nkhani ndiyokuti Malawi mnzangayo akachita bwino ife tioneka ngati makape. Koma zomwe timayiwala ndi zoti anthu obwerawa mukawagula malonda awowa amatuta ndalama zathuzi nkumapita nazo maiko akwawo nkumakapanga zitukuko kumeneko, ife kuno nkumasowa currency kamba ka nsanje yathu. Dziko nkumapita pansi chifukwa sapoti yochuluka imapita kwa anthu obwera. Boma ndi makampani ena amene ali nkupondereza anthu awo omwe polola makampani ochoka kunja kuzakolola ndalama za Amalawi ambiri kuno, iwo akudziwa kuti izizizi zisaukisa Amalawi ochuluka, koma kamba koti akwanisa kukhutisa mimba zawo zokha nkumachemelera zinthuzo ngati nzabwino zili zonyasa ndi kumabwezeretsa dziko ndi anthu ake pambuyo. Mwachisanzo, ma betting companies ati mbwe masiku ano si aku Malawi koma akukhazikika muno chonchi nkumakolola ndalama za anthu ovutika kalefe, iwo nkumadziwa kuti makampani awawa anabwera kudzaumisa m'matumba mwa Amalawi anzathu. Dziko litukuka bwanji nkupondereza kotere? Ndipo ndiye ali nkuzichemerera nkupoyilisa Amalawi anzathu mma social media, mma TV, ma radio, kamba kuti iwo awapatsa yogula komba oti azipaka m'milomo azinakana. Andi makampani ena ali pambuyo pa makampani amene wawa kuwapanga support monga Airtel Money, Mpamba, kamba kuti nawo zawo zikutheka. Anzathu ku Nigeria anathamangisa makampani a jugawa kuti anthu dzikolo asakololedwe, iwo akudziwa dziko nkumatukuka. Nsanje ndi chida choyambilira kubweretsa umphawi mdziko olo pali pakhomo. Upeza mafamili ambiri timapangirana nsanje tokhatokha. Mphwanga zinthu zikumuyendera ndipo ine ndimaoneka ngati kape pamaso pa anthu nkumakonza ziwembu zomukonzera mphwakoyo. Kodi nanga misamphayo ikathekamo muwakhala mwatukula khomo? Mkulu wanga ali ndi banja, ine ndiye banja likundivuta, anthu amanditonza zala pondifanizira ndi iyeyo. Iwe mtima nkumagunda ukaona m'bale wakoyo ali pa banja akubala tiwana. Izi ndi zina mwa nsanje zomwe Amalawi ife tili nazo ngati dziko nkumapita pansi. Sinanganso zimakhala zikuyambira kumtunda konso nsanje phwi. Anthu m'mizimu akulolera kuluza ndalama zambirimbiri cholinga wina wake angomva kuwawa basi. Kulandira ziphuphu, zilungamo za nkhani zikuonekera poyera ku khoti, ku polisi, mafumu. Ndiye ngati mabwalowo akuyendetsedwa ndi ndalama, ndiye phindu la bwalolo ndi chani? Dziko litukuka bwanji ngati lisakuyendetsedwa moopa Mulungu? Pa national anthem yathu pali mawu oti Mulungu dalitsani Malawi ndipo gonjetsani adani athu monga njala, nthenda ndi nsanje. Dziwani, nsanje ikupezekamo mu national anthem kamba koti dziko kungodzaza ndi nsanje Mulungu amachotsamo midaliso yochuluka, ndipo zilango after zilango mdzikomo sizichoka. Inu osadabwa nyimbo imeneyi kuimbidwa tsiku ndi tsiku pena paliponse, koma njala yosayamba, matenda, mwina Mulungu nkutheka anatikwiyira kamba kakaduka watidzadzira m'mitima mwathu uja. Ndili m'maradio, m'ma TV station kuti asewere nyimbo za Mmalawi nzawo, ndiye kuti Mmalawiyo apereke ndalama zoti ndi. Koma kuti utsekule radio upeza nyimbo za Lucky Dube zikuseweredwa day and night. Lucky Dube anamwalira kalekale, kaya ndiye ndalama kumapasilirana kuti ndikaduka yemweyu tikunenayu amakhala atakolera moto m'ma media station amene wawa. Ndiye kuli ma artist ndi anthu oti anapanga dzina kalekale, sindikwanisa kutchula mayina mmodzi ndi mmodzi. Kuli nsanje zochita kumera nazo mapiko anthu amene wawa. Akaona upcoming artist oti akuyimba bwino kwambiri, mitima yawo imagunda andiposa. Ndiye m'malo momupusha kuti apite nayenso pasogolo, ndi pomwe amafuna kutchaja ndalama zochuluka zoti olo kumuona munthu akutchajidwayo akayitenga kutiko ndalama yonseyo. Yonseyi ndi nsanje yoti alephere, asapite patsogolo, kuopa afanana. Mufuniranji ndalama zochuluka kungopanga post chabe pa social media? Ndiye kenako amapezeka kuti amukana munthu oti oloka 5 pin akanapeza, nkupezeka apanga post za Trump wa ku America zoti olo 5 pin yonso palibe. Nkhani si ndalama koma nsanje zomwe Amalawife tili nazo pa Amalawi anzathu. Ndiye muli kuzitukumula mwa ife ngati kuti sitinadyepo bonya, kujambulisa mzimagalimoto zaweni zodula, tikadya zokoma kuzipanga post pa social media, kupeza mkazi koma anthu dziko lonse adziwe, kubereka mwana weniweniyu kupanga post, ndipo mwana wakenso nkukhala mmodzi, pomwe ena akumabereka ana atatu atatu pakamodzi koma osazitukumula. Amalawi tili ndi masomphenya oti dziko ilili lizapite chitsogolo, mabanja athu azakhale osangalala, matenda adzachepe mdziko muno, mvula idzigwa yoyenera chaka ndi chaka. Koma ndithudi kuti izizi zidzatithekere mpaka titadzapha kaye kachilombo koyambisa matenda a nsanjeka, osamangolimbana ndi kupoperera uzuzu ndi nsikizi m'manyumbamu. Nthenda imene iyi ya nsanje musayiyiwale, chifukwa ndi yoopsa ndipo imapha. Ija mukumati nyimbo ya fuko lathu ija, imene ija si nyimbo, ine imandimvekera ngati ndi pemphero. Mulungu, dalisani Malawi, musungeni ndi mtendere, gonjesani adani onse, njala, nthenda ndi nsanje iyi tikukamba apapayi. Bwanji osamatengera momwe anzathu achimwenyewa amapangirana wina ndi mnzache? Iyayi, ma Burundi, ma China, ma Nigeria simuzawapeza akuperekana okhaokha, koma ndiye si Mmalawi mzanga. Atandiyikira umboni ndi omwe ali ku Joni, anthu akuperekana okhaokha kumeneko. Ndipo nsanje zili ndi ife nzoyamwira kwa kholo lathu Malawi. Ndiye khololo linali chiphe, chifukwa nsanje izizizi ndi m'mabanja momwe, amayi kukanika kuwasitira abambo zovala chifukwa ena akawaona bwino kunjako. Iyi si nsanje yachikondi koma yoononga ndikunenayi. Ena akupangira nsanje azikazi awo, ati akunenepa pomwe iwo akuonda, nkusiya kuwagulira tabwino tabwino pa khomopo. Amalawi, tiyeni tikonze dzikoli pochepesa nsanje ndi kuzikweza. Kulolera kugona ndi njala bola avale Air Force, anthu atitame anyamata, cholinga zioneke ngati zikutiyendera. Tikufunda nsalu m'manyumbamo, podzuka nkumakhala ngati umakonolesa mpunga kuchigayo. Ndili nzambiri zoti ndilankhule, koma vuto ndikulankhula nditapsa mtima, ndiyeno pamapeto pake ndilakwa. Osayiwala kupanga share uthengawu kuti anzanu aja ali ndi nsanje ngati fisi aja aumve ndi kubwerera kwa Mulungu. Zoti Malawi ndi dziko la anthu opa Mulungu zija lisangokhala dzina lokha, koma zikhale zenizeni. Ndipo first step, tipange fight nsanje.